Jamais je n'eusse pensé qu'à mes 64 printemps, l'existence me réserva encore tant d'inattendus. Ce jour-là, à la ferme, rien ne le distinguait des autres, il se confondait avec eux tous. Le soleil trônait au zénith, dispensant ses rayons bienveillants sur les champs, tandis que la brise légère caressait mon visage, apportant une douce quiétude pendant que je vaquais à mes occupations. Depuis de longues années, ma demeure est cette ferme. Depuis le trépas de mon époux, ce lieu est devenu mon refuge sacré. Cela ressemblait à un cocon douillet, pourtant ce jour-là, l'atmosphère était chargée d'une étrangeté palpable, d'une subtilité insaisissable qui m'échappait. Mon neveu Jimmy venait me rendre visite depuis un bon moment, me prêtant main forte pour les corvées les plus ardues et veillant à ce que je manque de rien. Il était dans la fleur de l'âge, un jeune homme vigoureux et séduisant, doté d'un charisme indéniable. Il était doux de le sentir près de moi, sa présence, ses éclats de rire, les repas partagés de temps à autre. Je n'avais point saisi combien la voix d'autrui me manquait jusqu'à son apparition. Il était toujours d'une attention exquise, d'une grande gentillesse, et malgré le lien de parenté qui nous unissait, il m'arrivait fréquemment de le contempler un peu plus longuement que de raison. En cette journée-là, nous étions à l'ouvrage ensemble dans la grange, déplaçant les bottes de foin et prenant soin des animaux. La transpiration perlait sur son front, sa chemise épousait les contours de son corps athlétique. Je m'émerveillais de sa grâce à exécuter les missions qui lui étaient confiées, et sa démarche assurée mais délicate captivait mon regard. Alors qu'il se penchait pour soulever une autre botte de foin, je ne pouvais m'empêcher d'admirer sa vigueur, la façon dont son corps semblait être en parfaite osmose avec la nature. Mon cœur s'emballa d'une manière que je n'avais plus éprouvée depuis des lustres. Nous nous sommes octroyé une pause, installés au bord de la vénérable clôture en bois qui surplombait les champs. Le firmament se teintait de teintes rosées et orangées tandis que l'astre solaire entamait sa descente, diffusant une lumière chaleureuse sur l'ensemble. Jimmy me fixa du regard, ses yeux empreints d'une douceur indéfinissable. « Tu as tant accompli ici, tant tu as, déclara-t-il d'une voix profonde et authentique. Je me demande bien comment tu t'y prends chaque jour, je réponds en esquissant un sourire, un brin embarrassé par le compliment. La vie est ainsi faite, répliquai-je en écartant une mèche de cheveux qui tombait devant mon oreille. Voilà ce que je sais. Jimmy s'inclina légèrement, son bras effleurant le mien. La chaleur de sa peau me fit frémir et pour la première fois je pris conscience de la proximité qui nous unissait. Son regard se fixa sur le mien et à cet instant précis, quelque chose se modifia. Son regard avait perdu cette teinte familière, il n'était plus celui empreint de la tendresse d'un neveu pour sa tante. Cela avait une profondeur particulière, une intensité qui fit battre mon cœur plus vite. Un silence pesant s'installa entre nous, chargé de paroles inexprimées. Je voulais exprimer quelque chose, peu importe quoi, pour rompre cette tension, mais les mots me manquèrent. Mon esprit s'emballait, mon cœur tambourinait avec ferveur au creux de ma poitrine. Je n'avais pas ressenti une telle vitalité depuis des lustres. Puis, tel un devin, Jimmy déposa délicatement sa main sur la mienne, comme s'il avait lu en moi. Sa caresse électrisait, propageant des ondes de chaleur à travers tout mon être. « Chère tante Sua », entama-t-il d'une voix à peine perceptible. Je peine à trouver les mots, mais une émotion intense m'étreint, une sensation trop puissante pour être négligée. Je peine à avaler, ma gorge se desséchant soudainement. Que entends-tu par là ? Ses yeux croisèrent les miens, intenses et empreints d'émotion. Je suis consciente que nous partageons un lien de parenté, cependant je ressens une attraction envers toi qui me dépasse et que je ne saurais expliquer. Ton image ne me quitte point, ton rire résonne en moi, ta présence m'habite. Il y a en toi, Sua, une essence qui éveille en moi des émotions inédites, des émotions jamais explorées jusqu'alors.
Tu m'as laissé sans voix. Comment diable cela avait-il pu arriver? Comment mon propre neveu, ce jeune homme plein de fougue, pouvait-il me tenir de tels propos? En fixant ses yeux, je compris que nos sentiments se rejoignaient. Les émotions que j'avais tenté de refouler, d'occulter, refaisaient surface, incontestables et insaisissables. Jimmy. Je suis à court de mots, murmurai-je, mon esprit en ébullition. Point n'est besoin de parler, souffla Théil avec douceur. Je souhaitais simplement exprimer mes sentiments. Je n'espère rien de toi, absolument rien. Il me fallait juste te l'exprimer. Durant un laps de temps conséquent, nous demeurâmes immobiles, sans échanger un mot, sa main en permanence en contact avec la mienne. Le soleil s'était éclipsé derrière l'horizon, ne laissant place qu'au murmure délicat du vent caressant les frondaisons. Mon cœur tambourinait, mon esprit tournoyait dans un tourbillon de pensées et d'émotions. Il demeurait encore tant d'interrogations, tant de non-dits. Mais pour l'heure, cela n'avait guère d'importance. Tout ce qui importait, c'était ce moment, cette émotion, ce nouveau chapitre inattendu de mon existence. Alors que la main de Jimmy retrouvait la mienne, je réalisais que, quel que soit le défi à venir, nous le relèverions côte à côte. Les jours qui s'ensuivirent semblaient empreints d'irréalité. Le vaste monde au-delà de la ferme semblait s'être évaporé, nous laissant seuls, enlacés dans ce cocon d'émotions que ni l'un ni l'autre ne parvenait réellement à définir. Jimmy persistait à m'épauler dans les corvées de tous les jours, cependant une certaine indéfinissable tension planait dorénavant entre nous. Chaque rencontre, chaque échange de regards était empreint d'une tension électrique palpable. C'était tellement semblable à arpenter le fil du rasoir, une sensation à la fois périlleuse et exaltante. Un jour d'automne, nous étions affairés près des anciens pommiers, à la lisière de la ferme, récoltant les derniers fruits de la saison. Le soleil trônait au zénith, répandant sa lumière dorée sur les champs. Jimmy se tenait près de moi, les bras chargés de pommes, sa chemise épousant sa peau sous l'écrasante chaleur du jour. Il me surprit en me fixant, et un bref moment, nous demeurâmes immobiles tous les deux. Une tension électrique flottait entre nous, un désir ardent que ni l'un ni l'autre ne pouvait refouler. « Allez !» chuchota Théil avec douceur en s'approchant. Sa voix profonde et rauque résonnait dans l'air, « Je ne peux m'empêcher de songer à toi, à nous. Une pure folie, je vous dis. » Chuchotai-je, à voix basse. Nous ne devrions pas ressentir cela, mais nous le ressentons, répliqua Théil d'une voix grave et empreinte d'émotion, et je ne veux plus me battre contre cela. Avant que je puisse répliquer, Jimmy s'approcha rapidement de moi, saisissant doucement mon visage entre ses mains. Il s'inclina, effleurant mes lèvres dans un baiser tendre, presque timide, telle une interrogation en suspens. Une chaleur envahissante me submergea, et soudain, j'oubliai toutes les raisons pour lesquelles nous ne devrions pas, ne retenant que la sensation de ses lèvres sur les miennes. Le baiser se fit plus ardent tandis que ses bras m'enlaçaient, me pressant contre lui. Ma main s'éleva jusqu'à ses épaules, percevant la puissance de son être, et je scellai nos lèvres avec une ardeur que je croyais avoir perdue. Ses lips étaient douces, tièdes, et portaient en elles une subtile saveur des pommes fraîchement récoltées. Je me laissais emporter par lui, chaque effleurement, chaque geste déclenchant des frissons le long de mon dos. Nous nous quittâmes finalement, épuisés, debout tous les deux, nos cœurs tambourinant dans notre poitrine. Je l'observais, mon esprit tournoyant devant la réalité de ce qui venait de se produire. Alors que mes yeux se perdaient dans les siens, je pris conscience que je n'éprouvais ni culpabilité, ni honte. Je me sentais pleine de vie, vibrant d'une intensité que je n'avais plus expérimentée depuis des années. Je ne saurais interrompre, murmurai-je, étonné de la force de mes propos. Le regard de Jimmy s'adoucit,
et un sourire se dessina sur ses lèvres, provoquant en moi une accélération des battements de mon cœur. Ni moi, souffla-t-il avant de se pencher à nouveau pour saisir mes lèvres dans un baiser plus ardent, plus passionné cette fois. Ses mains glissèrent le long de mon dos, m'attirant vers lui, et je ressentais la chaleur qui se dégageait de son corps. Mes doigts se perdirent dans sa chevelure tandis que notre étreinte se prolongeait, le monde alentour s'effaçant peu à peu jusqu'à ce qu'il ne subsiste que lui, que cet instant. Nous avons perdu toute notion du temps, debout là dans la lumière dorée de la fin d'après-midi, nous enlaçant comme si rien d'autre ne comptait. Ses baisers mêlaient tendresse et désir, comme s'il ne pouvait se rassasier de moi, et je me pris à lui répondre avec une intensité similaire. Chaque fois que nos bouches se rencontraient, c'était tel un feu follet qui s'éveillait en mon être, une part de moi depuis longtemps assoupie qui reprenait vie. Lorsque nos chemins se séparèrent enfin, nos souffles courts trahissant notre émotion, je pressai mon front contre son torse, captant les pulsations effrénées de son cœur sous ma joue. Ses bras se refermèrent autour de moi, me maintenant tout contre lui, et pour la première fois depuis longtemps, je ressentis une réelle sensation de protection. Plus tard dans la soirée, nous étions là, tous les deux, installés sur le perron, observant le soleil s'éclipser à l'horizon, colorant le ciel de teintes orangées et rosées. Le bras de Jimmy reposait nonchalamment sur mes épaules, ses doigts dessinant des cercles délicats sur ma peau. Je me love contre lui, ma tête posée sur son épaule, captant les doux va-et-vient de sa respiration. Je ne saurais prédire ce que le destin nous réserve, murmurai-je, brisant la quiétude ambiante. Pourtant, j'ai conscience que je n'ai nul désir de me confronter à lui en ton absence. Jimmy se tourna vers moi, ses yeux rayonnants de chaleur et d'affection. Sa main s'éleva pour caresser délicatement mon menton, nos yeux se rencontrant une fois de plus. Son pouce effleura doucement ma lèvre inférieure, me procurant un frisson délicieux. Je perçois une résonance similaire, chuchota-t-il, sa voix feutrée et confidentielle. Peu m'importent les opinions d'autrui. Je désire simplement être en ta compagnie. Sans attendre de réplique, il scella nos lèvres une nouvelle fois, d'abord avec douceur, puis avec une intensité croissante, ses baisers dansant en harmonie avec les miens dans un tempo langoureux qui fit palpiter mon cœur à vive allure. Sa main s'échappa pour saisir l'arrière de ma tête, me maintenant immobile pendant que sa bouche découvrait la mienne. Le baiser s'intensifia, gagna en passion et en insistance, et je me surpris à lui répondre avec la même fougue, me collant à lui, avide de davantage. Ces baisers, enivrants, faisaient naître en moi des vagues de chaleur qui se propageaient à travers tout mon être. Je ressentis sa main descendre le long de mon bras, ses doigts caressant délicatement ma peau, laissant une empreinte de frisson sur leur passage. Sa caresse était empreinte de douceur, mais aussi de dessein, et je pressentais qu'il n'y avait désormais plus de marche arrière envisageable. Nous avions dépassé une frontière, mais cela ne me faisait pas peur, cela m'enthousiasmait. Alors que la nuit progressait, nous nous sommes retrouvés à nouveau enlacés, cette fois sans la moindre hésitation, sans le moindre questionnement. Nous échangions des baisers comme si le temps s'étirait à l'infini, doucement et intensément, goûtant chaque instant, chaque effleurement. Ses mains parcouraient mon être, explorant, caressant, et je percevais la chaleur croître entre nous à chaque instant qui s'écoulait. Nous avons partagé la nuit, enlacés dans la chaleur de l'autre, nos baisers devenant plus tendres, plus langoureux à mesure que les heures s'écoulaient. À chaque effleurement de nos bouches, c'était comme si nous échangions une connexion plus profonde, une essence qui transcende le langage. Ces doux baisers me susurraient tout ce que j'avais besoin de comprendre, qu'il me désirait, qu'il me chérissait, que ce moment n'était point éphémère. Cela était bien réel et nous en étions les propriétaires. Au cœur de la nuit silencieuse, étendus côte à côte, nos corps enlacés, les lèvres de Jimmy rencontrèrent de nouveau les miennes, scellant ainsi une promesse dans un baiser tendre et infini.
Sa main vint se poser avec douceur sur mon visage, son pouce caressant ma joue tandis qu'il m'embrassait avec délicatesse, comme s'il goûtait chaque instant. Je lui offris en retour son baiser avec une tendresse égale, une sensation de quiétude m'envahissant. Je me réjouis que nos chemins se soient croisés, murmurai-je près de ses lèvres, mes doigts suivant le contour de sa mâchoire. Jimmy esquissa un sourire, son front venant se coller au mien. De même, répliqua-t-il d'une voix douce. Plus que tu ne le soupçonnes. Durant le reste de la nuit, nous demeurâmes enlacés, nous offrant des baisers tendres, partageant des instants de quiétude dans la chaleur de mon lit. Chaque effleurement, chaque baiser résonnait comme une confirmation que tout était en harmonie, que nous avions découvert quelque chose d'exceptionnel, quelque chose de magnifique. Alors que je sombrais dans le sommeil enlacé par ses bras, j'avais la certitude que, quel que soit l'avenir qui nous attendait, nous le parcourions côte à côte, main dans la main. Les jours qui ont suivi à la ferme avaient une aura onirique, semblable à des songes éveillés. Nous poursuivions notre labeur, mais à présent chaque moment était empreint de subtilité, de complicité et de doux baisers échangés. À chaque fois que Jimmy s'approchait de moi, sa main effleurait la mienne ou il me volait un baiser en cachette, lorsque personne ne prêtait attention. Une tension ardente habitait l'espace entre nous, prête à jaillir à tout moment. Un soir, après une journée de labeur bien remplie, nous optâmes pour une balade dans les champs au crépuscule. La brise légère agitait les hautes herbes tout autour de nous, tandis que le ciel se parait de teintes vibrantes de rose et d'orange. Main dans la main, nous avancions, enveloppés d'un silence apaisant, empreint d'une connivence muette. Une fois parvenu au fait de la butte, Jimmy s'est interrompu pour me serrer contre lui. Avec ses bras enlacés autour de ma taille, il s'est incliné pour saisir mes lèvres dans un baiser langoureux et étiré. La chaleur de son corps pressé contre le mien, la tendresse de ses lèvres, la manière dont ses mains caressaient délicatement mon visage, tout était simplement parfait. Le temps paraissait suspendu alors que nos lèvres se rencontraient sous la lumière qui s'amenuisait, le reste du monde s'effaçant. « Je t'aime », chuchota-t-il près de mes lèvres, sa voix empreinte d'émotion. Les larmes ont jailli dans mes yeux tandis que je lui offrais un baiser, mon cœur débordant de joie. « Moi aussi, Jimmy, je t'aime », déclara-t-elle avec tendresse. Et pendant que nous étions là, enlacés l'un dans les bras de l'autre, à échanger des baisers sous le soleil déclinant, je pressentais que malgré les épreuves à venir, nous les affronterions main dans la main. Le globe ne nous saisissait peut-être point, mais nous avions déniché un trésor, une essence d'une rareté précieuse à conserver. Et à cet instant précis, je réalisais que l'amour, le véritable amour, était l'unique chose qui avait de l'importance. Nous sommes rentrés à la ferme ce soir-là et les lèvres de Jimmy se sont posées sur les miennes. La chaleur de son étreinte engloutissait toute autre chose. Le monde extérieur avait disparu. En ce moment précis, nous étions seuls, enlacés, immergés l'un dans l'autre, caressés par la tendre lumière du soleil déclinant. Ses mains effleuraient mon dos, me rapprochant davantage alors que nous demeurions immobiles, échangeant des baisers lents, intenses, sans la moindre hésitation. La passion qui nous animait frémissait juste sous la surface, prête à jaillir. « Je n'ai point le désir que cette nuit prenne fin », chuchota Jimmy, sa voix profonde empreinte de passion, me fixant intensément. Je partageais cette même émotion. L'alchimie entre nous était palpable et je ne souhaitais rien d'autre que de laisser la nuit s'étendre sans limite. Mon cœur tambourinait avec force dans ma poitrine et je percevais l'aimantation grandissante entre nous à chaque instant qui s'écoulait. « Empêche-la donc de s'achever », susurrai-je en réponse, ma voix douce mais chargée de signification. Le regard de Jimmy s'assombrit d'émotion, sans un mot de plus, il prit ma main et me mena jusqu'à la ferme. La promenade s'étirait, chaque enjambée empreinte d'une attente grandissante. Nos mains unies,
nos corps en harmonie parfaite. Une fois parvenus à la porte d'entrée, la nuit avait déjà pris place et les étoiles scintillaient au-dessus de nos têtes. Pourtant, le mutisme de la ferme ne faisait qu'exacerber l'intimité qui régnait entre nous. Une fois entré, Jimmy ferma délicatement la porte derrière nous et se tourna vers moi. Il émanait de son regard une indicible intensité, une profondeur brute empreinte d'une tendresse infinie. Il s'avança, saisit mon visage entre ses mains et déposa un baiser tendre, d'abord, puis avec plus d'ardeur. Ces baisers évoquaient des promesses, des confessions, et je les lui rendis avec la même intensité. Mes doigts s'immiscèrent dans sa chevelure tandis que je l'attirais davantage contre moi. Nous avons chancelé jusqu'à la chambre, nos bouches indissociables, nos silhouettes collées l'une contre l'autre, pendant que l'impérieuse nécessité entre nous prenait de l'ampleur. Les mains de Jimmy effleuraient mon être, provoquant des frissons qui parcouraient tout mon être, éveillant en moi des émotions depuis longtemps endormies. Ses lips dessinaient une trajectoire le long de mon encolure. Son haleine tiède caressait ma peau et je laissais échapper un soupir léger tandis que la chaleur entre nous s'intensifiait. Les habits furent laissés en suspens dans un flou artistique et rapidement nous nous retrouvâmes entremêlés, nos peaux se frôlant. Le monde extérieur oublié s'est avéré plus exigeant, plus passionné, et j'ai répondu de la même manière, mes mains explorant les contours de son corps. C'était tellement comme si chaque barrière entre nous s'était évaporée et que nous étions libres de nous laisser emporter par l'instant. La caresse de Jimmy se révélait douce et empreinte de désir, ses mains dessinant avec respect les contours de mon être. Il m'enlaçait avec passion, ses lèvres épousant harmonieusement les mouvements des miennes, chaque baiser ravivant en moi une flamme depuis longtemps éteinte. J'avais laissé de côté le souvenir de ce que cela procurait d'être désiré de cette façon, d'être aimé avec une telle intensité. Nous dansions ensemble comme si nous l'avions déjà fait maintes fois, nos silhouettes trouvant une harmonie naturelle, nos souffles devenant légers alors que nous nous fondions l'un dans l'autre. Ses mains s'accrochaient à mes hanches, me rapprochant davantage, et un doux gémissement m'échappait alors que nous ne formions plus qu'un, le monde se dissipant dans un tourbillon de sensations. Les débuts étaient empreints de lenteur, de douceur, comme si nous dégustions chaque instant, chaque effleurement, mais rapidement, l'urgence s'est installée, l'intensité s'est accrue, portée par un désir que ni l'un ni l'autre ne pouvait contenir. La nuit s'étendit et nous la traversâmes enlacés, explorant, effleurant, embrassant, accomplissant tout ce qu'un couple accomplit lorsqu'il est plongé dans l'intensité du moment. Les mots doux murmurés par Jimmy emplissaient l'espace entre nous, sa respiration chaude caressant ma peau tandis qu'il exprimait son désir ardent pour moi, sa profonde affection, et je lui renvoyais ces mêmes sentiments, ma voix vibrante d'émotion alors que je lui confessais mon amour profond et sincère pour lui. Nous avons fait l'amour d'une façon intemporelle, comme si rien d'autre n'avait d'importance à part ce moment, cette connexion. Cela débordait de passion et de rudesse, tout en étant imprégné de douceur et d'affection. Chaque baiser, chaque effleurement, me rappelait que nous avions découvert quelque chose d'exceptionnel, quelque chose de magnifique, et je savourais chaque instant. Les heures s'écoulèrent, mais cela semblait n'être qu'un fugace instant. En fin de compte, nous demeurâmes étendus côte à côte, mêlés dans les draps, nos silhouettes toujours proches, son bras enlacé autour de moi pendant que je posais ma tête sur sa poitrine. La cadence de son souffle apaisait mon être, et une douce plénitude m'envahissait. La nuit avait apporté tout ce dont j'ignorais avoir besoin. Jamais je n'aurais pensé revivre cette sensation, murmurai-je doucement, dessinant des cercles nonchalants sur sa peau du bout de mes doigts. Jimmy déposa un baiser sur le haut de mon crâne, ses lèvres s'y attardant un instant avant qu'il ne prenne la parole. « Ni moi, déclara-t-il d'une voix calme et chargée d'émotion, mais je suis ravi que nous nous soyons rencontrés. » Ces paroles firent enfler mon cœur, et je ne pus réfréner mon sourire. Je relevai les yeux vers lui,
nos regards se rencontrant dans la douce lumière de la pièce, et je compris que peu importe ce qui nous attendait, nous le défierions côte à côte. Il n'était plus envisageable de faire marche arrière après ce que nous avions vécu ensemble. Cela était bien réel, et cela nous appartenait. Alors que la nuit progressait, nous nous sommes assoupis enlacés, la chaleur de son corps me procurant un sentiment de sécurité, sa respiration calme m'entraînant vers le sommeil le plus paisible que j'avais expérimenté depuis des années. L'horizon restait flou, pourtant la peur s'était évanouie. J'avais découvert une trouvaille inattendue, une splendeur dans l'amour de Jimmy, et cela avait insufflé en moi une renaissance d'une intensité insoupçonnée. Alors que nous demeurions ainsi, enlacés tels des amants, je réalisais que l'opinion d'autrui importait peu, de même que les épreuves à venir, car nous les affronterions main dans la main. Pour la première fois depuis longtemps, je ne me sentais plus seule. J'avais retrouvé l'amour, et cela dépassait toutes mes espérances.